Анемподист Иванович Софронов «Конец лета, начало осени» Арыы тыалар аала солко сэбирдэхтэрэ алах-былах араҕас ардайдаммыттар. Хатыҥ чараҥнар хампа күөх сэбирдэхтэрэ хаһыҥҥа хаарыттаран хагдарыйан хаалбыттар. Ходуһа хочолорго күн уотугар көҕөрөн күөҕэлдьийбит күөх тыаларбыт нарын лабаалара, муҥутаабыт мутукчалара сааскы күн саһар саҕатын курдук саһарахтыйан хандарыйда. Куула кугдарыйан кубулуйбут, халдьыйа хагдарыйан хаалбыт. Оттуур ходуһа охсуллан, мунньуллан бугул буолбут мунньуллубут. Сиэрэ солко курдук сэбирдэх сэбэрэхсийдэ. Көтөр кынаттаах көччөҕү көтүтэн, көһүрэн-көһүтэн көлүйэ күөллэргэ көрүлээн көччүйбүт. Хотоҕойдоох аймах Хоро сиригэр бараары хонууга ууга холбоһон хонуктаммыт. Сайылык ыалыгар саҥа-иҥэ намтаабыт, кэлии-барын кэмчитийбит. Арай, онно-манна ойуур быыһыгар оччоҕуй оҕолоро күлүккэ сөрүөстэн күрүү-хаһаа туттан күлэ-оонньуу олороллор. Балаҕан аайы оҕонньор, эмээхсин ордон ону-маны оҥороллор. Оттон ордуктара окко, үгүстэрэ үлэҕэ, бастаахтара бары барбыттар. Ходуһаҕа киирдэххэ хотуур тыаһа курулуур, буолакка таҕыстахха бурдук быһар сырдыргыыр. Онно көрдөххө, от охсооччулар омурҕанныы тахсаннар буруоллара бургуччуйан буһарынан эрэллэр. Итиннэ эргийдэххэ иһирик ойуур курдук ииссэн үүммүт оту илитиэпэ хотурҕахтар ийэ-хара көлөһүннэрэ тахсан илбиһирбит курдук илбиритэ охсон эһиилээн эрэллэр. Кыыс дьахтар аймах кыраабыт тутаннар, куурбут оту кынайа-кынайа карбааннар, ханая-ханая харбаан, суугуначчы мунньан, субурҕалаан субуратан эрэллэр. Бурдук буолаҕар көхсүлэрин күҥҥэ көрдөрөн, көһүллэрин күтүөтэ суох таттарыллыбыт буорга Таммалата-таммалата таҥхаһан тураннар араҕастыччы астаммыт бурулуччу буспут бурдугу сиэппэ тимиринэн силийэ баттыы-баттыы хотуйан кудархатан эрэллэр. Өлүөр эрэ киһи өҥүрүк сайын өрөгөйүттэн өлбөттөрүн өйдүөн өрүссүһэн аххан эрэллэр. Илиилээх эрэ итии сайын илгэтиттэн иитимньилэрин тэринэн, иинньиллэрин оҥостон аххан эрэллэр.